lanjut pada hari ini. Oke, sebelum itu saya akan memperkenalkan diri saya Syariko Sabinus. Oke, penolong pegawai perubatan. Oke, matriks nama saya 940403 1252 55001 dan mengambil Bachelor in Medical Health and Science yang berada di OUM Kota Kinabalu, Sabah. Oke, seterusnya. Oke, untuk ringkasan pada hari ini, kita akan melihat beberapa topik. Oke, pertama kita akan melihat definisi tekanan darah. Apakah tekanan darah? Dan tujuan mengambil tekanan darah, peralatan yang diperlukan semasa mengambil tekanan darah, serta bacaan normal dan tidak normal di kalangan kita. Oke. Terusnya. Oke, objektif pembelajaran kita tentukan apa itu tekanan darah. Kita senaraikan tujuan untuk mengambil tekanan darah. Apa tujuan kita? Adakah kita untuk mencapai kesehatan yang optimum pada diri kita, ataupun menjaga kesehatan diri kita, dan juga menyatakan peralatan yang diperlukan semasa mengambil tekanan darah dan menunjukkan pengetahuan serta kemahiran di dalam diri kita. Dan sebentar lagi saya akan mengajar secara teori, dan juga saya mengharapkan kalian untuk demonstrasi bersama-sama dengan saya agar kita dapat melihat feedback yang kita pelajari pada hari ini. Oke, pertama definisi. Apa itu definisi tekanan darah? Oke, tekanan darah adalah kekuatan darah yang beredar ataupun berjalan di dalam arteri. Oke, dan juga tekanan darah memerlukan dua ukuran, sistolik serta diastolik. Oke, secara umumnya yaitu tekanan darah rendah ataupun tekanan darah atas. Oke. Tujuan tekanan darah adalah untuk menentukan tekanan darah sebagaimana garis dasar untuk membandingkan pengukuran di masa akan datang. Oke, untuk melihat kita punya kesehatan, untuk melihat kita punya tekanan ataupun stres pun boleh melihat daripada tekanan darah. Untuk memantau perubahan dalam keadaan pesakit ataupun keadaan kita secara individu juga, serta menentukan status hemodinamik setiap individu. Oke, serta juga menilai tindak balas terhadap terapi perubatan. Dimaksudkan adalah sekiranya kita mengambil obat atau mengkonsumsi obat, adakah ia menjadikan efek kepada peredaran darah di dalam badan kita. Oke, seterusnya. Oke. Keperluan peralatan yang diperlukan semestinya adalah BP, tekanan darah, mesin tekanan darah. Dan untuk menjadikan lebih hygiene ataupun bersih, kita memerlukan hand rub, hand sanitizer, kita memerlukan alcohol tisu untuk membersihkan tempat-tempat yang telah digunakan, serta paling penting kita memerlukan buku, rekod, dan juga jam. Karena jam amat penting untuk kita merekod suatu benda. Oke? Inilah peralatan-peralatan yang diperlukan seperti mana yang saya telah cakap tadi. Oke, kita memerlukan alcohol wipes, BP, blood pressure, record book. Oke. Dan jam. Ini adalah tekanan darah atau bacaan tekanan darah. Oke. Yang pertama, tekanan darah yang normal, kebiasaannya di bawah 120. Dan juga untuk yang diastolik selalunya kurangnya di bawah 80. Itu karena normal. 120 bawah 80. Dan manakala sekiranya average ataupun mengikut daripada umur, pressure yang tinggi juga
120 dan 109 juga boleh dikatakan normal juga, akan tetapi kita perlu melihat sekeliling. Kita perlu melihat apakah benda-benda yang faktor-faktor seperti usia ataupun benda-benda sekeliling, kemungkinan terkena stres ataupun kekurangan tidur, oke. Dan hipertensi yang pertama, stage pertama 130/39, hipertensi kedua 140 ke atas, dan paling kritikal adalah hipertensi krisis, yaitu melebihi 180. Sekiranya ia berada di pencapaian ini, dinasihatkan segera dan teruslah pergi ke hospital ataupun klinik kesehatan yang berdekatan. Oke, langkah-langkah untuk mengambil tekanan darah. Oke, siapa pada sini yang boleh siapa? Oke, Tuan, sambil itu saya akan mengajar cara-cara. Oke, silakan dulu, Pak. Oke. Kita anggap ini sebagai kita punya klien atau kita punya pesakit. Oke, pertama kita perlu lakukan kebersihan tangan. Enak, oke. Dan sebelum itu seharusnya kita mendapatkan good rapport. Oke, kita akan bertanya, apa kabar Tuan? Macam mana hari ini? Adakah Anda sehat ataupun kenapa datang hari ini? Sekiranya kita adalah pegawai kesehatan untuk mengecek sesuatu kita punya pesakit. Oke. Dan pastikan memerlukan senyuman, karena senyuman itu membolehkan pesakit lebih tenang dan tidak akan berada dalam keadaan stres. Sekiranya klien kita berada dalam keadaan stres, dia akan mempengaruhi bacaan-bacaan rekod daripada blood pressure tersebut. Oke, setelah itu kita pastikan pesakit dalam keadaan yang berehat semasa mengambil tekanan darah. Oke, kemudian kita tentukan yang sesuai seperti duduk. Oke, perlu kan dia duduk dan rileks. Dan lengan bawah dan tapak tangan menghadap ke atas. Oke, seperti begini, ya kan? Straight begini. Oke, dan kita akan meminta sakit untuk sebelum itu kita akan meminta bolehkah saya untuk menyentuh encik ataupun sebab kita orang mau naikkan baju. Oke, kita minta concern daripada klien. Oke. Dan lengan gulung di atas siku. Oke, seperti begini. Oke. Kita akan masukkan kita punya BB cuff. Pastikan, oke, rekan-rekan sekalian dan pelayan sekalian, kita pastikan di siku kita, di atas siku kita memerlukan sekurang-kurangnya jarak 2 jari daripada kita punya pergelangan sini lah. Oke, kita ambil 2. Oke, kita kasih pastikan begini dan kita ketatkan. Oke, seperti mana yang ada di makluman sini. Untuk memulakan kita tunggu sebentar. Sudah. Oke, relax Tuan. Oke, kita akan menekan button start dan kita akan menunggu dalam beberapa saat. Dan kaki tersebut akan mengembang untuk mendapatkan bacaan yang optimum. Setelah mendapat ukuran yang terbaik, dan sekiranya selepas bacaan selesai, monitor akan memaparkan tekanan darah dan nadi pada panel screen. Oke. Oke, sambil kita menunggu, oke, mari kita seterusnya. Langkah untuk mengambilkan tekanan darah, pastikan kita merekod bilangan atau pembacaan tekanan darah tersebut dan membersihkan kembali lepas penggunaan peralatan tekanan darah. Alright,
Oke, seperti mana yang sudah bacaan di sini telah menunjukkan Incerama telah sistoliknya, bacaan sistolik yaitu 123 dan bacaan diastolik adalah 83 serta nadi 74. Oke. Oke, sekarang saya akan meminta bantuan daripada kalian semuanya. Siapa yang ingin mencoba, sebab saya ingin melihat adakah Anda paham ataupun mengerti bagaimana cara untuk mengambil tekanan darah inilah. Sebelum itu boleh saya meminta Tuan Elvina untuk datang ke depan. Oke, tunjukkan. Selamat petang Dr. Rahman, saya Staffus Elvina. Soal ini saya akan mengambil bacaan tekanan darah dokter menggunakan divisi ini. Seperti mana Puan Elvina sedang memperkenalkan diri dan juga demonstrate. Oke, mula-mula kita masukkan BP cup terlebih dahulu. Pastikan 2 jari muat. Oke, sekarang kita menunggu tekanan darah, bacaan tekanan darah. Alright, tekanan darah setelah ada. Oke, begitulah berapa tekanan darah. So, dari BP set kita bacaan tekanan darah Dr. Rahman ialah 134, sistolik dan diastolik adalah 85. Ada next sedikit. Alright. Oke. Oke, terima kasih. Oke, seterusnya siapa lagi? Kemungkinan kita boleh dijemput peserta wanita pula, Lisa dengan Razia untuk datang ke depan. Siap, Razia mungkin jadi ambil Lisa tukang. Oke, terima kasih, dokter. Oh, lah, ya. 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 Selamat petang, saya Staffus Lisa. Ini saya akan ambil tekanan darah Razia. Oke, pertama apa yang kita perlu ada lakukan pembersihan tangan, hand rub. Oke, kita akan akan menenangkan sakit ataupun klien kita dengan memperkenalkan diri serta dengan ada senyuman ataupun perkenalan lah. Oke, bagi contoh macam mana? Selamat petang, saya Staffus Lisa. Saya akan ambil tekanan darah. Namupan si Pak Razia untuk petang ini ya. Oke, sehat ini. Oke. Perkenalan diri sudah berlaku. Oke, di sana kita akan kemudian kita akan meminta klien untuk meletakkan tangan di atas meja untuk dilakukan tindakan selanjutnya lah. Selesai? Oke.
Oke, apa bacaan? Ya bisa. Bacaan tekanan darah pun 125 di bawah 90. Alright. Oke, seperti begitulah kayak apa tekanan darah untuk diambil prosedurnya. Oke, terima kasih. Ada kamu mau soal lagi tidak? Oke. Oke, pastikan yang terakhir kita perlu merekod tekanan darah tersebutlah sekurang-kurangnya di buku rekod tekanan darah ataupun paper kertas, dan kita perlu bersihkan kembali peralatan penggunaan tersebutlah. Oke, terdapat apa-apa soalan daripada audience daripada hari ini? Soalan pada hari ini? Sekiranya ada soalan, saya mungkin mau bertanya, oke? Apakah beza staf nurse Elvina serta apakah beza staf nurse Elvina dengan staf nurse Lisa coba demonstrate tadi, activity yang diorang demonstrate, apakah beza mereka? Adakah perbezaan yang berlaku di antara mereka semasa diorang melakukan activity tersebut, prosedur? Mungkin Dr. Rahman boleh terangkan? Tidak pasti, Jason. Tidak pasti, oke. Oke, terima kasih. Oke, mungkin Puan Sabnas Razia boleh menerangkan sedikit sebab Puan yang ada dekat sini. Secara kasar. Secara kasarnya tidak banyak perbedaan. Tidak banyak perbedaan. Cara pengambilan darah pun seperti apa yang tadi ada. Oke. Setengahnya itulah. Oke, mungkin daripada Tuan punya mana sendiri, oke, daripada Elvina. Ya, daripada Elvina ada, stafness Elvina. Ada apa perbedaan Anda dengan stafness Lisa? Ya. Saya tadi sebelum saya memulakan tata cara pengambilan tekanan darah, Oke. saya lupa untuk hand rub. Itu yang saya Lupa untuk hand rub lah. Ya. Oke. Thank you. Selain itu? Selain itu Ya, oke. Lisa? Tadi semasa membuat prosedur pengambilan tekanan darah, saya tidak terangkan kepada Puan Razia yang cup dia tu kena dua jari yang tidak berasa selesa, Oke. seperti sama saya guna. Oke. Terima kasih. Kalian sudah menemukan perhatian yang amat baik. Betul. Di pihak staf nurse Elvina, dia tidak menggunakan ataupun hand rub. Pertama langkah yang tata cara yang betul, yaitu hand rub. Dan yang untuk staf nurse Lisa pula, dia tidak membuat pengukuran sekurang-kurangnya 2 jari, menggunakan 2 jari. Oke, untuk penambahan pula di sini antara dua-duanya adakah kekurangan daripada kedua-dua partisipan kita pada yang sebenarnya aktiviti yang dilakukan? Siapa yang boleh jawab? Apakah kekurangan yang mereka ada lakukan atau mereka ada lupa melalui apa yang telah di dalam slide lah sebentar tadi? Tidak merekodkan. Tidak merekodkan, betul. Oke, terima kasih. Oke, itu salah satunya yang benda penting, yang paling penting untuk kita sebagai medical staff, untuk mendokumentasi setiap apa-apa pengambilan ataupun medical activity yang kita lakukan. Kita perlu merekod dan mendokumentasi di dalam
buku maupun secara online lah. Oke? Encik Sean, saya ada soalan. Oke, Dr. Wenda. Terima kasih. Kalau untuk satu pesakit yang dia baru datang klinik sahaja, Oke, untuk selepas sakit. itu pesakit itu berjalan kaki sejauh 5 km sampai klinik, Ya. berapa lama dia perlu rehat sebelum kita ambil bacaan tekanan darah? Oke. Bagus soalan tersebut, Dr. Wenda. Saya amat suka. Kebiasaannya dari sini, oke. Daripada slide saya, oke, kita perlukan pastikan pesakit berat sekurang-kurangnya 10 hingga 15 menit sebelum mengambil tekanan darah. Kenapa? Kenapa guys? Oke, disebabkan semasa kita melakukan pergerakan ataupun berjalan, cardiac input atau kita punya apa? Setelah kita melakukan, kita akan mengepam kita punya jantung dan akan mempengaruhi kita punya peredaran darah, dan itu juga akan membantu dalam pengukuran bacaan kita lah. Adakah itu terjawab? Ya, thank you. Waktunya adalah 10 hingga 15 menit lah sekurang-kurangnya. Oke? Adakah sama untuk perokok kalau dia baru saja merokok? Untuk perokok, untuk baru saja merokok, itu kita tengok juga masa yang dia merokok tuh ada dan juga aktiviti yang sebelumnya dia ada buat. Oke? Kalau vape dengan rokok yang biasa itu sama kah? Di dalam kita punya guideline MOH, rokok maupun vape adalah satu benda dan aktiviti yang sama di dalam kesehatan ini lah. Oke, alright. Sebab dia mempengaruhi kita punya paru-paru lungs. Alright. Oke, terima kasih dengan soal-soal tersebut, dan terima kasih karena telah meminjamkan telinga Anda dan telah bersama-sama untuk berkongsi ilmu pada hari ini. Oke, thank you. Sudah.